اولا امیگوز، چطورید بچه‌ها؟ من تیام هستم به همراه آرش. اینجا چنل آرتیه و امروز اومدیم در مورد بازی 2x2 با هم حرف بزنیم و موضوع اصلی ما در مورد هیروی جذاب اسنپفایره و ببینیم که چطوری یک ویلن تبدیل به یک هیرو میشه. پس در ادامه ویدیو با ما همراه باشید. فصل اول. آغاز در بیابان‌های سوزان. در سرزمین خشک و بیرحم ناناراک، جایی که شنهای داغ زیر آفتاب سوزان می درخشیدن، دختر بچه‌ای به نام بیتی یا بیاتریکس در میان گروهی از راهزنان جاده بزرگ شد. پدرش که یک آهنگر زبردست بود، به او یاد داد که چگونه فلز را به مرگبارترین سلاح‌ها تبدیل کنه. اما بیتی همیشه کنجکاوتر از اون بود که فقط یک دزد معمولی باشه. یک شب در حالی که گرسنگی شکمش را می‌سوزاند، موجود کوچکی را در شنها دید. یک موش صحرایی با چشمان درشت و ترسو. اون موش قرار بود که شام بیتی باشه، اما نگاه معصوم مورتیمر دلش رو نرم کرد. به جای خوردنش برایش پنیر دزدید و اونها تبدیل به دوستان جدایی ناپذیر شدند. فصل دوم. راهزن بیرحم جاده ها. سالها گذشت و بیتی حالا با لقب اسنپفایر به یکی از خطرناکترین راهزنان جاده های ناناراک تبدیل شد. تفنگ دستسازش که با آتش خشمش پر می شد، ترسش رو در دل مسافران می انداخت. مورتیمر هم بزرگتر شد، اونقدر بزرگ که می تونست سوارش بشه. اما اسنپفایر فقط دزد نبود، او یک نابغه آهنگری بود. برای هر کسی که پول داشت سلاح می ساخت، حتی برای بدترین آدم ها. تا اینکه یک روز پسری به نام رایون یا تیمبرسا به کارگاهش اومد. او پسر گم شدهش بود، اما اسنپفایر این رو نمیدونست. رایون که از ترس درختان روانپریش شده بود، از او خواست سلاحی بسازه که همه جنگل رو نابود کنه. فصل سوم. جنگ بزرگ و از دست دادن خانواده. در خلیج اگوری یا اگوری بی، جنگ وحشتناکی بین طبیعت و علم در گرفت. درختان غول‌پیکر یا تریهندز به شهر حمله کردند. تریهندزها یک سری موجودات متحرک شبیه به درخت بودند. اگر نوشته‌های جی.آر.آر. تاکین رو خونده باشید، تریهندزها شبیه به یکی از شخصیت‌های داخل داستان ارباب حلقه هستند. همون درختایی که توی داستان هستند و از جنگل حفاظت می‌کنند. اسنپفایر و رایون که حالا اسمش تیمبرسا بود، برای نجات خانه‌اش جنگید، اما شکست خوردند. خواهر اسنپفایر کشته شد و تیمبرسا پس از مرگ مادرش اسنپفایر برای همیشه روانش آسیب دید. اسنپفایر غمگین اما مصمم مورتیمر را برداشت و به دنیای خارج یا اوتلندز رفت. اون دیگه اون راهزن بیرحم نبود، حالا میخواست از بیگناهان محافظت کنه. فصل چهارم. تولد دوباره به عنوان یک قهرمان. در وایتسپایر اسنپفایر با ماما ایب، یک آشپز پیر و دوست داشتنی، آشنا شد. اونها با هم کلوچه های انفجاری درست میکردن و داستان های قدیمی تعریف میکردن. اما وقتی ماما ایب به خاطر توطئه‌ای کشته شد، اسنپفایر قسم خورد انتقام بگیره. حالا اون به نبرد کهن یا بتل آف د انشنتس پیوسته بود. با تفنگ آتشین، مورتیمر وفادار و کلی کلوچه های خطرناک، بعضی ها هنوز از گذشته تاریکش میترسن، اما اسنپفایر ثابت کرده که همه میتونن تغییر کنن، حتی یک مادر بزرگ راهزن. توی این داستانی که براتون گفتیم به یک سری از دوستان اسنپفایر مثل مورتیمر، ماما ایب و تیمبرسا اشاره شد. تیمبرسا یه رابطه پیچیده‌ای با اسنپفایر داره و توی قسمت تیمبرسا براتون به صورت کامل توضیح میدیم. بعد از اون دشمنانی هم اشاره شدن، مانند تریهندز، کسانی که ماما ایب رو کشتن و خاطرات گذشته خودش. یک سری نقاط قوت در مورد اسنپفایر وجود داره که اونا مهارت در ساخت سلاح، شجاعت و وفاداری بیپایان به دوستانش هستش. یکی از خنده‌دارترین ضعف‌های اسنپفایر هم اینه که هنوز گاهی مواد انفجاری رو با شکر اشتباه میگیره. و حالا میخوام داستان رو با یک جمله نمادین از اسنپفایر تموم کنم و اون اینه که مهم نیست چند بار زمین بخوری، مهم اینه که
با یک تفنگ بزرگتر بلند بشید. We had a good run of years, truth be told. Road agents aren't known for longevity. Even the best gangs will fall to pieces from excessive death or infighting. I wasn't needlessly cruel, but I did get my hands dirty. And I supplied armaments to folks who caused real harm. Well, I'm sure there's something to learn from it. Most times I feel the less said about those days, the better. It's strange coming home. One of my big sisters settled in the Vale, but that's all gone now. Her little snipper's still running around, but he's had a hard time of it. I see some of the old keen around a bit, the ones that survived. But they're still scared of me, like back in the day. And while I do assert that their remembrances are a mite exaggerated, I will own up to a smidge of impropriety at a young age. I'm just trying to find my place in the world. If they think I was bad back then, I should give them a taste of what come after. Anywho, I don't know how long I'll stick around. There's trouble brewing. And if I've learned anything, a trusty iron on your side can make all the difference. You go find your own creeps, Razzle. These ones are mine. Hey, Razzle, I heard how you got out of irons. Inspired. You really like to knock around with this loudmouth? You could do better, Mr. Ogre. I wish I'd been here for your huge failure, Razzle. It must have been a sight to not see. What's the matter, Razzle? Take me for a biddy? Still out here begging for change, Razzle? So much for that business opportunity. I still carry one of your grandfather's timepieces. Quality workmanship. There's a shockingly high amount of trauma in the lives of keen folk. There's a reason your ancestors made watches instead of guns. Say a prayer for the clockmaker's son. A lot of good your armor does against some shredders. Finally got that old bucket in the air, huh, Oral? You're not gonna give me flack for my absence, are you, Oral? Should have stayed retired, old man. I see you've been working out those table muscles, Oral. I'm quick and you're dead, flyboy. There's Flint needs fixing, Cardell. Never thought I'd have to pal on with you again, Cardell. Ugh, I was hoping you'd cashed in your chips by now, Cardell. Should have kept 6 beans in the wheel, Cardell. Never could outgun me, but it took some brass to try the long spoon. Looking for a dance partner? Guess that settles that. Loser. I see your bread jerker bobbing. You scared, Cardell? Sniper, I'm calling you out. How's the soup smell today, boys? You always were the clevery one, Spoonie. We really need to get you some help, Rizrak. Well, this is going on too long. The first step is admitting you have a problem, Rizrak. Can you do that? Oh, Rizrak, you never understood why I couldn't stay. If you don't know by now, there's nothing to say. Of course I still love you, but I'll smack you down when you get petulant. Don't go getting sentimental on me. Heard you were after my whereabouts. How's that coming along? Always hate to lose a friend. Could you imagine it? All those years ago, coming to this. Boosh! Didn't expect to light on you in these parts. Had a couple of old rats like us. You look mighty familiar, Pointy. We met before. There's something about the shape of your head. I can't put my finger on it. No one seems to know much about you. And your brothers sure are being tight-lipped. People are asking if I'm here with you on account of our simultaneous arrivals. Please disabuse them of the notion. The Outlands are just what simpletons call all the lands beyond the Dread Marsh. I haven't even been to all of them. Far as I can see, these here parts are the Outlands. There's a bigger world out there, full of people that don't even know the Battle of the Ancients may well decide their fates. But they can rest easy. I'm on the job. So, yeah, here you call them the Outlands, but they all got names. Like Praxasia. That's my favorite. Grimwall, though, they can suck iron. Never saw any other folk like myself. There were some similarities, but they didn't have my knack for tinkering. So, of course, my wares were always in demand. At first, I'd sell to anyone buying. Principles don't get you out of a tight spot. And I sure was in one after crossing the marsh. Of course, lacking convictions while simultaneously manufacturing weapons of mass murder is a pretty good way to find yourself in cahoots with a bad bunch. And me being me, I found the worst.
مرسی که ویدیو ما رو تماشا میکنید. لایک و کامنت و ساب یادتون نره. من تیام هستم به همراه آرش. اینجا چنل آرتیه. دوستتون دارم. ادیوس. I will not forget this. My thanks.